Miguel Ángel Mancera le mete más ruido al chicharrón político. El jefe de gobierno de la Ciudad de México se pone el parche antes de que le salga tremendo grano. Recela del bosque electoral y de la maraña que está armando Ricardo Anaya, el panista, para secuestrar la candidatura presidencial del frente opositor. Si están dadas las condiciones, si se tiene un procedimiento para poder realizar esta selección, si hay un método, pues estaremos participando y que la gente lo decida. Esto me parece que es lo más correcto, es decir, lo que se está pidiendo es que haya un método simple y sencillamente que no nos deje duda de esta tarea. Dice Miguel Ángel Mancera que ante la falta de certeza prefiere quedarse al frente de la ciudad más grande del país y una de las mayores del mundo. Todo lo demás, si no es la candidatura a la grande, sería lo de menos, incluida eventualmente la designación como fiscal general de la República, para lo cual, por cierto, el doctor Mancera, doctor en Derecho, finalmente, reuniría todas las cualidades. Sin embargo, como le digo, el doctor Mancera no pretende quemar su pólvora en ese infierno. Ya veremos.